Decór bútore zibá niki asé Arakan Rohingya Salvation Army, híba añára Rohingyar party. Zin ARSO, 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 engoror folana goror, beggún damic ókkol hín, híne goródde beggún hín. Rohingyare besa kina goródde híne. ARSOr nam dóredde híne besa kina goródde. Holy Tarana channel subscribe. Ete Bangladecor hono party nai. Bangladecor party hoile añára hín no mani. Decór bútore za foribó, party hoile. Zendilla ARSA roiyé héndilla táa foribó. Toi íbar party hoiyum de. Beiman ókkol, munafek ókkol bar mulukor mazé asé. Ítarare leader, DC, zine awaz der, hín beiman ókkol ek lombor. Onora aijjó no buzódde. Muzazzabin hodún asé, beiman ókkol. Ikká ikká, ikká ikkana, ikká ikkana théng di diyóre nizor jan basaibálla saádde. Mogor jan honíkka basi no fare, dui nok théng diba, fúnsira zaibo. Eçé añárattu party nai. Añára dec sára, koumiyot sára gulam. Eçé ki party? Eçé ki party marodde? Ruáingar besi besi háite háite kuri 45 bosór háila. Aijjó ekkán besa kina hotá. Partyr nam dóri din besa kina gorer be hotá in. In cúri de felo goi. Eçé hono party nai. Party óile decór bútore ówa foribó. Rifujir mazé ARSU, folana, dosana party hoóde beggún badmac ókkol. In beggún biyari ókkol. Híinor fúta maro. Holy Tarana channel subscribe. Tóile tuáñrar koumore, tuáñra añárar koumore, añára sáf gorí dóile, tuáñra decór malik ói faribá de. Fottín maribó annóre. Ítara beiman ókkol, ítarattú manúic maitté giyé asé né? Tuáñra dhait hodúnore partyr nam dódde. Ruáingar fura koumor izzot félai dódde. Kintu tuáñrar kosúri noó niki? Ar hodún nafak ókkol, dalal ókkol wa? Bar mulukor mazé DC bula, DC bula, DC sáñçor DC edde uça. Gorur fua goru. Maincóre dóñk dódde aró, aró dóñk dódde ítara aró maf sar. Tuáñra yé ítarar fúañti. Ruáinga support goródde min. Tuáñra zin goró, Ruáinga support goródde. Tuáñra yé ítarar fúañti ódde. Etolla in cúri de felo goi. Torika in cúri de besa kina torika félai de goi. Ar hodún biyari ókkol. Ene ide, engi duppat de, duppali mori de goi. To tui kiyólla engori fet furer? Foicá de gois na tui? Tui kiyólla maincóre hobi? Allar gozob tarar uore foijjé de. E hotalla báiyain ókkol, koumor hédmot goríba Allar waste. Eçé duhabazi honikka no goríba. Añára onora dekí de eçé group asé, mas beggún goródde duhabazi. Duhabazi cúri de felo goi. Híinor wallahil azim sáza faiba onora. Gurufór mazé hone ki bidiyo ókkol tulé. Híin onora har fua, har nati, hon farar, iín rekod goró. Holy Tarana channel subscribe. Ziíne niki maiyafuain nasar, maiyafuaindóre, morotfuaindóre maiyafuain banaiyóre nasar. Oinno YouTube ma tulé der, iín har fua, har nati, iín bihín, hon farar híin, híin dase rekod goró. Nafak hodin saf gorí zari fela foribó. Ibá aññí óggoi, tuñí óggoi, uti óggoi, iti óggoi. Zibá óggoi. Koumore zulum gorer né, dine duiya mari hótom gorí felo. Bangladec táki no faille, borbad faro goi. Ajor faiba, endilla ajor faiba, dabol ajor faiba. To Arakan Rohingya Salvation Army horkot lekin ibá ki di híyan, aijjó tuáñra hoto no zano de. Añára hín beggún zani. Añára góttu, maincóttu, intu, intu, beggún fusár loidde, buzí farir. Tuáñra foijjonto híyan ki ciz de híyan aijjó no zano. Bangladecor mazé dhahait hodún asé de, hín fathi buli hoi, tuáñra de asé matár uore loi, tuáñrar yá fisóttu marer. Ín enne no, ín azab. Azab. Allar hókum no manó de tolla. Allaye hoiyé de ki, tuáñra Allar hókum no mani nafak ókkolor fisé dóijjo, kaferor hókum manor. Kaferottu hátiyar beci, kafer en gorí faribó de, Moge en gorí faribó de, ítara no faribó de. Híyanor uore iman ane de, hítara, zítara híyanor uore iman ane, híte kafer. Kiyá? Allaye hoiyé de, tui tíyaite hoiyé de tore. Zitai don, nitai don, Allaye hoó de añí. Tui añí di de cic loi, tui añár rasta mazé tíya. Añí héçe firista diyum, firista diyóre tore zitai diyum. Tui añár hókum manó de óile. Hétolla báiyain, zedún hókkor jomator mazé Allar rastar mazé lamiyóre ham gorór, ek lombor mazé amiror etaat, etaat goríba. Amiror etaat goijjó de óile tuñí duniyai faiyó, ahérato faiyó. Amiror hélaf goijjó de óile tuñí duniyait no, duniyai kessú no faiba, ahérato jahannamot za foribó. Ek lombor mana. Onorar 50 guruf asé buli hoór, 50 komandar banai diyé. Amir sáb konó héçe no zar. E komandar hínor etaat goríba, hínor hókum maniba. Te hétolla mor báiyain, zodi tuáñra maniyóre solot de óile, tuñí hé duror rastar mazé háfe mori, hoi no hori mori de óile cóhid óiba tuñí. Holy Tarana channel subscribe. Te hétolla onora sirif managan, hókum mana ar amanot héyanot no goríba. Amire ziyán hoiyé híyan ar zone no hoiba. Hókumotor ainor hotá honikka no hoiba. Arakan Rohingya Salvation Armyr hotá honikka no hoiba. Añára bout mujahid ókkol loi hotá hoi de, tarár loi hotá fúda no hoi gom gorí. Salam alaikum, salam alaikum, halas. Kiyá? Tarár loi gúri aiya hoilé mottor, tattú ziyán niki wada hát gorí óre hotá attir accíl híyan añáráre hoibó. Hétolla hítarár loi héndilla dustiya salam diba de bas. Hétolla báiyain, onora mojbur gorí óre tarattún añára Rohingyar hókumotor hotá attir nelai guruf bátor mazé ki na hoó maincóre zanai no diyó, no zanaiyó, gunagar, gunagar óiba. Onora gunagar óiba, ubaye guna, mujahid gunagar óiba. Hétolla amiror hókum manibolla kucíc goríba. Allaye beggúnore hókkor uore, hókkor uore ham goríyore koumor hédmot goríbolla Allah taala toufik douk. Incá Allah, Arkanor zominor mazé Arakan Rohingya Salvation Army Rohingyar bouta ganai félaiyé, gas lagai félaiyé, gula háiba de yá thaimot. Muntu thaimor mazé honó kisimor onora fitna ókkol no nelaiba. Onora fitna gorí óre kessú gorí no fariba. Nizore nize hálak ói zaiba goi de. Nizore nize hótom ói zaiba goi de. Bout bout manúic ókkol nozara no dehór gurufor mazé ziru boni giyói de, héndilla ziru bonibolla kucíc no goijjó. Ezone ezone attack no goríba. Zodi bái ódde óile, bái no ódde óile lati mariba. Muk sase mariba lati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.